Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, liuhusi Sentru Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Munisípiu Dili, disemina informasaun kona-ba subsídiu fim do ano ba uma-kain iha Timor-Leste, ba Konsellu Suku no funsionáriu pesoál sira. Atividade diseminasaun informasaun kona-ba subsídiu fim do ano ba uma-kain iha Timor-Leste ne'e realiza iha salaun MSSI Caicoli, sesta-feira, loron 18 fulan Novembru, tinan 2022. Tuir Diretór Sentru Solidariedade Sosiál Munisípiu Dili, Luis da Costa, benefisiáriu Munisípiu Dili hamutuk 62.565. Dadus sira-ne'e sei halo redusaun liuhusi seguransa sosiál. Hanesan maluk sira ne'ebé mak ho saláriu dólares amerikanu 500 ba leten, la iha direitu atu hetan subsídiu. Benefisiáriu Dili, hanesan ohin ha'u ko'alia, 62.565. Maibé, dadus sira-ne'e sei halo redusaun liuhusi seguransa sosiál ne'ebé ke hanesan maluk sira ne'ebé ke ho saláriu 500 dólar sei la iha direitu para atu hetan subsídiu ida-ne'e. Ida-ne'e lei mak hatete, ema hotu tenke kumpre. António Moniz Claus, Sekretáriu Munisípiu Dili, reafirma objetivu husi diseminasaun ne'e, ne'ebé akompaña mós husi administradór postu sira, xefe suku, polísia OPS, hodi hatene ida-idak nia knaar no papél iha terrenu. Eventu ida-ne'e, nia objetivu mak ne'e diseminasaun ba Dekretu-Lei 37, ne'ebé mak hetan alterasaun ba Dekretu-Lei 82, ne'e. Prontu, iha diseminasaun ne'e, nia objetivu mak ne'e. Primeiru, ita bolu ita-nia administradór postu sira, xefe de suku sira, PAS, no mós ita-nia OPS sira, atu mai akompaña diseminasaun ida-ne'e, hodi hatene didi'ak, ida-idak nia knaar, ida-idak nia papél iha terrenu. Atu nune'e, orsida kuandu iha servisu implementasaun subsídiu fim do ano ida-ne'e ba ita-nia uma-kain sira, labele iha dezentendimentu entre ekipa ne'ebé mak esensiál servisu ida-ne'e. Entretantu, totál dadus uma-kain ne'ebé munisípiu Dili rejistu hamutuk 60.625. Maibé dadus sira-ne'e sei liga hela ba Dekretu-Lei númeru 37 katak uma-kain hotu sei hetan subsídiu fim do ano. Enkuantu haree fali ba Dekretu-Lei númeru 32 katak subsídiu fim do ano ba de'it uma-kain vulneravel sira ne'ebé la hetan saláriu liuhusi dólares amerikanu 500. Reportajen Celeste de Jesus, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.